гаф гузва Кьасумхуьруьн поселениедин кьил Бабаев Далгат Султангьамидовичаз. Ассаламу алейкум. Гьуьрметлу Нариман Шамсудинович, гьуьрметлу жемятар, депутатар ва къенин йикъан заседанидин иштиракчияр. 131 лагьай федеральный закондин бинедаллаз 2016 лагьай йисуз Кьасумхуьруьн сельский поселениедин администрациядин авур кӀвалахдин нетижаяр куьн фикирдиз гъизва. Хуьруьн поселениедин сергьят вири санлай къачурла 3604 га чиликай ибарат я. 2017 лагьай йисан 1 лагьай январдин делилралди чи сергьятда 14616 кас яшамиш жезва. Ибурукай 13006 кас Кьасумхуьрел, 637 кас КӀахцӀугъа ва 973 кас Сийидхуьре регистрация авунва. Кьасумхуьрел 2691, КӀахцӀугъа 165 ва Сийидхуьре 230 хсуси кӀвалер ава. 14616 касдикай 7402 кас итимар ва 7214 кас дишегьлияр я. Инсанарни кьадар шазалай 14 касдин артух хьанва. Алатай йисуз хуьруьн поселениедин администрациядин халкьдин дуланажагъдин шартӀар хъсанаруниз, социальный месэлаяр гьалуниз, дуланажагъдин шартӀар ва сифте нубатдиз чарасуз кӀвалахар кьилиз акъудуниз еке фикир ганва. Жемятдилай 162 арза атанва. Гьабур хъвадай цин, дигидай цин, михьивилерин, куьчейриз херхен вегьин, кӀвалер эцигдай чил гунин ва маса дердерин патахъай тир. Хуьруьн поселениедин администрацияди 1000-лай виниз инсанар кьабулна ва абуруз алакьдай куьмек авуна. Жуьреба-жуьре идарайриз чарар кхьиниз рекьяй консультацияр гана. Хуьруьн жемятрин вад сход тухвана. Хуьрерин месэлаяр гьалун патал еке фикир гана терроризма ва религиозный экстремизмдин суалриз. Чна ийизвай кӀвалах халкьдиз малуматар авун патал халкьдин вичин хиве авай мажбурвилер, гьар жуьредин налогар вахтунда гунин рекьяй, михьивилер авунин патахъай ва маса рекьяй чкадин телевидениедин куьмекдалди ругуд передача тухвана. Хуьруьн поселениедин бюджет ибарат жезва чилерин имуществодин, единый сельхозналогдин, чилерин арендадиз гунин, физический лицарин зарплатадин къвезвай налогрикай. Вири санлай къачурла хсуси доходдин кьадар 5 миллионни 144 агъзур манат тир. План чна 111 процентда ацӀурнава. Яни 5 миллионни 713 агъзур манат пул кӀватӀна. Гьукуматди гузвай дотациядин кьадар 16 миллион манат тир, гьамни чна агъадихъ ишлемиш авур рекьер къалурда. Хуьруьн администрацияда ирид касди кӀвалахзава, кьве кас бухгалтерияда ава, КДЦ тир пуд кас, ругуд кас граждан-правовой договоррал. Идарадин чилин цин, машиндин ва маса налогриз 213 агъзур харж авунва. Хуьруьн майишатдин переписди 255 агъзур, переписчикри чпин кӀвалах кьилиз акъудна, пулни чпик агакьна. Пулдин такьатар федеральный бюджетдай ганвайди тир. Республика талукь идараяр авачирвиляй са жуьредин нормативно-правовой документар мажбур жезва патал алай республикадин объектриз заказ авун. Месела, проект комплексного развития территорий сельских поселений гьазурнавай, авунвай миллионни 45 агъзур манат Москвадиз, разработка программы комплексного развития систем коммунальной инфраструктуры 80 агъзур манат Ставропольдиз, разработка проектно-сметной документации на строительство водопроводных сетей город Махачкала 7 миллионни 990 агъзур манат. Пулдин куьмекар администрацияди авуна. ООО «Касумкент сервисдиз» 4 миллионни 200 агъзур манат зир-зибил хуьруьн поселениедин администрациядин тестикьарнавай графикдин бинедаллаз тухузва. И кӀвалахриз килигна, Имам Музамудинович Яралиева райондин мусоровоздиз мусоровоз машин са задней погрузкой гана, хуьруьн къене контейнерар акъудна, михьивилер лап артух хьанва. КьахцӀурун хуьруьн жемятдин дуланажагъдин шартӀар гьикӀ аватӀа чирун патал, социальный месэлаяр гьалун патал райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов райондин жуьреба-жуьре идарайрин руководителар галаз КьахцӀурун хуьруьз фенай. Хуьруьн жемятди атай делегациядин вилик ихьтин суалар эцигна: школадиз фидай рекьериз херхем вегьин, аялар школадиз тухудай машин маса къачун, Кьасумхуьруьн телевидениедин программа кьун патал цӀийи ретранслятор эцигун. И тӀалабарни кьилиз акъудна. Школадиз фидай центральный куьче йифен вахтунда экуь хьун патал светильникар эцигун, и кӀвалах алай йисуз райадминистрациядин куьмекдалди кьилиз акъудна. Хуьруьз цӀийи трансформатор республикадин Собранидин депутат Гьамидуллагь Исмаилович Магомедован куьмекдалди мукьва вахтара чкадал хкана эцигда хуьре КьахцӀурин. Мад и хуьре цӀийи жилой массивдизни хъвадай цин линиярни тухванва. Халкьдиз хъвадай яд гузвай идара МБУ благоустройства села Касумкент 2 миллионни 300 агъзур манат харж авунва. Сейидхуьряй Кьасумхуьрел ва Сейидхуьряй Элитхуьрел къвезвай дигидай цин къубуяр ремонт авунва. И халар гьар кьвед-пуд йисалай ремонт авуна герекзавайбур я. Тахтада Молодёжный тӀварцӀихъ галай куьчеда хелхем тухванва, хелхем вегьедайла телевидениедин куьмекдалди передачаярни тухванай. Гьукуматдин тӀалабуналди гьар са объектдиз чилиз, куьчейризни хсусият ятӀа чир хьун патал документ хьана кӀанда. Гьам налог эцигдайла, маса гудайла гьуьжетдин суалар хьайитӀа герек я. Идаз кӀвалахдиз паспортизация лугьуда. Хуьруьн поселениедик квай пуд хуьр 166 куьчейрин ибарат я. КьахцӀурин Сейидхуьре авай 40 куьчедиз паспортизация авуна куьтягьнава. Алай йисуз Кьасумхуьруьн куьчейрин хуьруьн администрациядин паспортизация авуник кутунва. Мад Мира тӀвар алай куьчеда, Аминов тӀвар алай куьчейра тротуарар эцигнава райадминистрациядин куьмекдалди. ЦӀийи хуьруьн сергьятда аллея эцигнава. Жарулаев куьчеда экуьнин патахъай гзаф арзаяр авай, гьаниз килигна цӀийи трансформатор эцигна, гьа кӀвалахни кьилиз акъудна. Сейидрин хуьруьз хъвадай цин линия Феталиханан тӀвар алай куьчедиз тухванва, хуьрен къене дигидай цин каналарни михьирнава. Хъвадай цин цӀийи линияр чилик кутунва Кьасумхуьре Тагирован, Манарован, Школьный тӀвар алай куьчейра ва гьакӀни цин чешнеяр ремонтни кӀвалахар авунва. Квез виридаз чизва, алатай йисуз датӀунрин цин чешнеяр авай сергьятда гзаф спецоперацияр, мероприятияр фена. Хъвадай цин линийриз чӀехи зарар ганвай. Гьар спецоперациядин кьулухъай ремонтни кӀвалахар тухвана чӀехи харжар акъатнай. Благоустройство кӀвалахар тухванва Лезгинцева, Жарулаева, Павленко куьчейра, Студенческий городокда, и мусорар кӀватӀна хутахнава. Йиса физвай ксуварин Яран сувар Шарвили, 9 Майдин кьиле тухванва. Шагьбагъда ва Дагестанский тӀвар алай куьчейриз райондин администрациядин куьмекдалди 1282 погонный метр газопровод тухвана. Хуьруьн къене куьчейри перекрёстокрал поливной канал 6 метр яргъивал алай 50 асбестный цементный турбаяр кутуна ва Кьасумхуьруьн центральный центрдал алай сурарин сергьятда авай къубудик 6 метр алай кьуд турба кутуна. Алай йисуз райондин кьилин куьмекдалди Кьасумхуьруьн Свердлова, Ленина, Социалистический тӀварунихъ галай куьчейра къир цана. Кьве скважина янава цин яд артух хьун паталди ЦӀийи хуьре ва Сейидрин хуьре. ЦӀийи хуьре Поселенский тӀвар алай куьчеда 900 метрдиз токдин симер тухвана. Хуьруьн сурарин сергьятда михьивилерин рекьяй кьуд субботник тухвана, зирзибил кӀватӀна хутахна талукь тир чкадал. Элуьтхуьруьн сурариз 150 метр сетка цӀийи хъувуна. Вини СтӀалдал фидай рекьин къерехда алай цӀийи сурарин сергьятда 40 къелем дагъдин берёзаяр акӀурна ва 200-лай виниз берёзадин къелемар маса идарайриз гана. Йифен вахтунда хуьруьн куьчейра бес кьадар экуьвал хьун патал 57 светильник эцигна. И кӀвалахра чаз куьмекар гана ва гузва вилимет халуди Алуьтхуьрелай Фахрудин Гьажиди ЦӀийи хуьряй, Селимов Агьмедбег хуьруьн собранидин депутат КьахцӀу хуьряй и Семед бубада Сийид хуьряй. Чахъ ава чи инвесторарни гьамиша чаз куьмек ийизвай, завай тӀварар кьазни жеда: Айбатов Къудрат, Эмиралиев Эмирали, Идрисов Имамди, Несредов Роберт, Муртазалиев Муртазали, Магомедмирзоев Маил, Цимиханов Эльмар, Гамзатов Физули, Селимов Эрик, Абдулгьамидов Назим ва маса гзаф инсанарни ава. Авазва гзаф инвесторар, чпин тӀварар, малуматар тавун тӀалабзава. Чпиз Аллагь куьмек хьурай, девлетар артух хьуй. Райондин главадин буйругъдалди Алуьтхуьруьн цӀийи школа эцигуниз нормативно-правовой документар гьазурна ва федеральный программадик кутунва. Инал куь фикирдиз гъайи кӀвалахар чи хуьруьн администрациядин коллективди кьилиз акъудна, амма поселенидин хуьруьн сергьятар лап еке я. Райондин центрдиз патахъай гьар юкъуз лап гзаф инсанар ва машинар къвезва. Халкьдин кьадарарни са бязи райондин халкьдиз барабар я. Гьаниз килигна чи кӀвалахар са кьадар кимивилерни авазва. Хуьруьн поселенидин официальный сайт лап гзаф зайиф я. Кьилел кас алачиз куьчейриз ахъайзавай маларни аявал авунвач. Хуьруьн сергьятда авай бесхозное имущество, трансформаторар, куьгьне муьгъ ва маса объектар учётдиз къачунвач. Шегьре рекьин къерехар къайдадиз хкун, халкьдин законсуз кьунвай чилериз ахъавунар кӀвалахар, гьа кӀвалахарни амазма. Алай йисуз чун чиламиш жеда, халкь кӀвалахда хьайи ва амай кимивилерни арадай акъудда. ТӀалабда чи халкьдивай михьивилер талукь жуьреда кьилиз акъудун, хъвадай яд кьенятдиз ишлемиш авун, дигидай яд гузвай къубуяр михьи авун, мал-къара куьчейриз ахъай тавун. ТахьайтӀа чун мажбур жеда административный серенжемар кьабул ийиз. И кӀвалах хуьруьн собранидин депутатрин контрольдални квазва. Гила 2017 лагьай йисан планрикай. Чкадин налогар кӀватӀунин рекьяй кӀвалах активизировать авун, хуьруьн Тагирован ва Лавхаев тӀвар алай куьчейриз хелхем вегьен ва ток тухудай столбаяр акӀурна симер тухун. Поселенидин хуьрера хъвадай ва дигидай церин месэлаяр кьилиз акъудун, къир цун Набиева ЦӀийи хуьре, Керимова куьчеда, Алуьтхуьрел Сурадин куьчеда, Гасанова Кьасумхуьрел, Услар тӀвар алай куьчеда Сийид хуьре. Хъвадай цин турбаяр чилик кутун, ОС-дин чилелай СМУ-дин сергьятдиз кьван. ДатӀунрин сергьятда авай чилер, къубу михьи авун ва деринар авун. Улица Мирада тротуарни ва аллеядин кӀвалахарни чна цӀи давамар хъийизва. Чухсагъул, гьуьрметлу жемятар, чи заседанидал иштирак авунвай. Чун алахъда чи везифаяр хъсандиз кьилиз акъудиз, чун куь къуллугъда акъвазда. Сагърай куьн. Гаф гузва исятда председатель Совета старейшин Османов Фахрудин Гьажи Шамсудинович. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу президиум, гьуьрметлу иштиракчияр. Гьуьрметлу Нариман Шамсудинович, куьне ихтияр гайитӀа, иштиракчийрин разивал гайитӀа, за зи рахунар тарихдин кьве гаф лугьундалай башламишиз кӀанзава. Са шакувални авачиз лугьун я и залда авай иштиракчийриз ва яб гузвай чи азиз ветеранриз шад жеда. Далгат Бабаеван буба Султан-Гьамид сырзаводдин директор яз, зун МСО-дин ва ПМК-дин кьилин инженер ва начальник яз, арада гьуьрмет, хатур аваз санал кӀвалах авур ксар я. Куьрелди лагьайтӀа, чин арада гьуьрмет авай. Аллагьди рагьмет гуй вичиз кӀанзава, за вири а кас чидай, адан мераматлувал, дамах авун ксарин и гьа жергедай яз жуван рагьмет гузва. Рагьметлу Султан-Гьамидан нарази кас хьайиди туш. Чна умудзава ва са шакувални ийидач, гьевеслу пешекар, гьадан хва Далгатани ихьтин авторитет чна еке къазанмишдайди чна умударзава. Чун жемятдин тешкилатрин кас Гьажимурадов Абдулгьаким, Сулейманов Ризаев ва Султан-Мамедски райондин кьилин патав гвай агъсакъалрин председатель Фахрудин Османов и Кьасумхуьруьн советдин идарадин сад лагьай этажда кабинетда авайди я. Чаз вири гьакъикъат и администрациядин кӀвалахдин алай алакъайрин разивал аквазва. Мукьвара чи пландик Кьасумхуьруьн советдик акатзавай пуд хуьруьн агъсакъалрин советдин членар вири санал кӀватӀна, заседание тухун ва Аллагьди гайитӀа, анал чна регьбер Далгат Бабаевазни адан тежрибалу куьмекчи Фазил Мамедъярован иштираквал хьун тӀалабда. Къуй абуруз, абур арада аваз вири пуд хуьруьн жемятдиз мергьяматлу гьаким, тежрибалу алим, чи виридан гьуьрмет ийизвай Нариман Шамсудиновичаз чи район патал чӀугвазвай еке зегьметдиз къимет гурай, мумкинвилер авай, бегьерлудаказ ишлемишна, чи район республикадин районрин, шегьеррин арада вини дережада хьун, шегьердин къайдадиз чи центр Кьасумхуьр къвезва. Ва и арада ЦӀийи хуьруьн Сердалан куьчеда зи тӀалабуналди заз агъсакъалрин советдин председатель яз еке гьуьрмет авуна, асфальт цунай еке чухсагъул лугьуз кӀанзава. А кӀвалах кьиле тухудай Нариман Шамсудинович кьве сеферда чкадал и куьчедиз атана, кьве пата авай переулокриз килигна, таниш хьана ва вири агьалийрин патай чухсагъул ва хийир-дуьаяр къазанмишна. Шад жедай кар ам я хьи, чи Сулейман-Стальский райондин тӀвар республикадин глава Рамазан Гьажимурадовича талукь министерствайрин регьберрин дамахдивди кьазва. Са шакни алач, Аллагьди гайитӀа, и мурад кьилиз акъудун патал чун общественный тешкилатрин регьберар ва халкьдин арада куьн къазанмишзавай яшлу ветеранар Нариман Шамсудиновичан куьмекчияр жеда. Эхирдай заз лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу Бабаев Далгат, вун Буба Султан-Гьамидан гьикӀ жемятдин баркалла къазанмишнатӀа, жувани вири къуватар эцигна, чи Кьасумхуьр шегьердиз элкъуьрун патал Нариман Шамсудиновичан игьтибарлу, умуд квай куьмекчи вун жен. Чунни квев дамахиз, куьн куьмекар гуниз гьазур я. Яб гунай чухсагъул. Гаф гузва депутат сельского собрания село Касум Селимов Ахмедбек. Гьуьрметлу президиум, гьуьрметлу жемятар, и алатай 2016 лагьай йисуз инал, и Далгат Султангьамидовича лагьайвал, и лагьай кӀвалахар Нариман Шамсудиновични и райондин кьилелай галаз, Кьахцугъ жемятдихъ галаз атана, ацукьна, виридавай хабар кьуна, Кьахцугърин дерди-беле вуч я, вуч бес жезвач, гьикӀ я. Ахпа гьанал жемятди эцигай вопросар, яни школадиз чаз лап четинзавай, яргъа авачир школа, хуьруьн вини кьиле авайди. Чи гила Кьурагьиз хъфизвай трасса, хуьр и са пай и патазни экъечӀна, почти 2 километрдихъ галаз яргъал алай. ГьакӀ хьайила чна гьанал тӀалабай тир гьадавай, хуьруьз автобус гун, гъвечӀи аялар хьайитӀани школадиз агакьарун. Гьа кӀвалахни вичи гайи гаф кьилиз акъудна, чан сагъ хьуй адан. Ахпа чи рехъни гьанал, ну, школадиз физвай лап четинзавай, дагъдин рекьер я, гьамиша марф пала ци чӀуриз тухуз ам ийизвай. Ахпа атана гьанал гьа ам Далгат Султангьамидовичани, гьамани даже первый Новый год, 31-ди нярихъни атана гьикӀ авуна, вуч авуна, гьа рехъни са бубат чна ам гравий вегьена, трактордал дуьзар авуна. Ахпа гьанал лагьай ихтилат, и школадиз чи няни кьиляй аялриз тарс тухудай возможность вообще авачир. Экв слаб яз, компьютерар акат тийиз, чна гьанал тӀалабна чаз гьа школадиз цӀийиз трансформатор гун. Яни гьа къе-пака накь анал Замирахъ галаз рахайди я, вичи лагьана йикъар кьве-пуд къведа лагьана, хкана лагьана, чкадал эцигда лагьана. Гьа кӀвалахарни чна кьилиз тухузва, мад и йикъарани, чухсагъул и чи Махачкъалада Маханов Эмирбег, ада еке экскаваторар абурни хкана, чухсагъул Нариман Шамсудиновичани, гьадаз попроситьна, гьана чи чуьлдин рекьер, накьни няни лап сятра ругудралди, гьадан куьмекдалдини чна чи хуьруьз физвай гьа вацӀун муькъуьгай еке трактор гана къачуз тахьана, гьа чкаяр авай тир, гьа чкаяр накь чна куьтягьна, гьа чи хуьруьн куьмекдалдини, гьа чи машинарни, чи муькуь детейралдини са бубат гьа рехъ ам авуна. Гила чаз мад амукьзава, чи Далгат стхадиз, гила хуьруьн къене са тӀимил икӀа самбар ам тахьайтӀани, и лекьвейр абур вахт-вахтунда гьам хъивегь хъувуна сад-вад машин, ам тахьайла машин физва, лекь акъатзава, чаз ахпа генани самбар абур кӀанзава. Гравий кӀан жеда вегьиниз, адаз. Гила булахни чаз, гьана за тӀалабна Далгат стхадиз, тракторни духурни чи Курахский рекьиз хъфизвай, гьамиша гьана КамАЗар рекьин къерехдиз акъудиз, гьабур давитиз, винелай гъанвай ам тир, экскаватор гана, гьа кӀвалахни чна исятда са кьуьдни акъатна, чаз мад цикай хьтин проблема хъхьанач халкьдиз. Ахпа чаз гила Аллагьди гайитӀа, гила и хуьруьн, и атӀа хуьруьн, амма гатуз гила чаз гила ана шланг, ам гила ам чи хуьре жемятдал тӀимил-шимил ам хьайитӀа, гьам чаз гила ремонт хъийиз кӀанзава чими хьайила, гила гьана инлай-анлай тӀимил яд хкатзавай чкаяр ава, гьабурни чна кьилиз акъудда. Ахпа мусорный машинни гила чаз гьар субботадиз къвезва, касди кӀвалахзава. Ахпа и местный канални, анал Нариман Шамсудинович тӀалабай тир жемятди, гьа кӀвалахни эцигна гила са тӀимил гьама улади хъувун хъувун кӀанзава ман. Не, Муса стхадин гаф ганвайди я, мад са неделядалди гьа вопросни дуьз хъувуна, ам решать хъийида лагьана. Мад чи хуьруьз ихьтин гила маса еке вопрос авач. Гьа и кӀвалахар гьанал чна трансформатор абурни ахцигь хъувуна, са тӀимил гьама икӀа, гьа вини вышкадилай чна Махачкъаладин зенг гун, гьабурни ихтияр гана чаз гьанлай артух къачуда, гила са кьуд-вад столба, гьани сим затӀ-матӀ гана, гьа вопросар кьилиз акъудайла, чи жемятдизни винидихъ галай хуьруьн са 15-20 кӀвал нукта чна гьаниз напряжение ам авачир. И мад ихьтин тӀалабунвай жемятдин чи чуьлда авай чилер исятда идалай вилик фад почти 20 йис я вирида гвайди ман, и документально авачир, гила чаз аквазва сельский администрациядизни ам авач, дакьатар авач, гьабуруз кӀвачих хъия хъувуна, гьар вичел къведай налог гана, бюджетдани пул жеда, гьар ихьтин хуьруьн месэлани, гьардаз вичин чил чир хьана, ам жеда гьа вопросни ам авур регьят чаз. Чухсагъул, чан сагъ хьуй, квез гаф гана. Гила гаф гузва депутат сельского собрания селения Касумкент Алиев Магомед Алиевичаз. Гьуьрметлу президиум, гьуьрметлу жемят. Алай девирда чаз аквазва хьи, гьикьван измененияр жезватӀа чи хуьруьн къене. Сад лагьайди, заз виридаз квез лугьуз кӀанзава хьи, и Кьасумхуьруьн, зун Кьасумхуьрелай я, заз зи уьмуьр хуьре акунваз и Кьасумхуьруьн муькъвекай. Йифиз школадай хкведайла, чун гъвечӀи вадедани, исятдани инсан хъфидайла, затӀни аквазвай чкаяр тушир абур. Къе квез аквазва, декабрь вацралай гатӀунна гьи къайдада эквер туна, гьи къайдада хуьруьз вири, даже жегьилари хъуьруьнарни ийизва, чаз гьихьтин Нью-Йоркра жезвай хьтин муьгъ хьана ийизва, гьахьтин эквер турва. Дугъриданни, има шад кӀвалах я, вучиз лагьайтӀа няниз хквезвай чӀехиди, гъвечӀиди хьайитӀани вири аквазва. Квез виридаз чида, кольцодилай гатӀунна Терсепул рынокдал кьван гьикьван четин затӀ тиртӀа рехъ, вучни зулун гатфари вадера, марф кьар авайла, гьана инсандикай къекъвез жедайвал авай тушир, кам къачудайвал. Зун гьаникай физвай инсан я, заз аквазвай кӀвалахар тир гьабур зи вилериз. Гьа ихтилатарни чна хкажай тир, лагьай тир. Къе чун килигайла, гьа чкада дуьздаказ гьяркьуь авуна, сад лагьайди, са инсан, кьве инсан фидай чка тир гьанал алайди. Къе гьа чка гьяркьуь авуна, кьуд-вад инсандивай, великдал алаз физвай аялдивай физ жезва. Агална бордюрдихъай, трассадихъай ават тийидайвал гъвечӀи аял хьайитӀани лап гьяркьуь еке чкаяр авуна. ЛагьайтӀа, чи кавхадикай алатай йисуз чна пуд заседание фена депутатрихъ галаз сельский поселениеди. Хкажзавай гьар поселениедал, гьар заседаниедал вопросар девирдин суалар тир. Гьабурукай сад лагьайтӀа, чи районда, чи хуьре, Кьасумхуьрел фикир гайитӀа, жезвай ярмаркайрин патахъай. Къвезвай транспортни терсепул рынокдал къвез, машинра чпи емишар гузвай инсанрин патахъай. Гьадаз килигна заз чи кавхадин кӀвалах мадни вилик фена кӀанзава чи халкь патал, чи хуьр патал. Квез чухсагъул. Гила гаф гузва участковый уполномоченный полиции Рустамов. Ассаламу алейкум, уважаемый Нариман Шамсудинович, жители нашего района. Я являюсь участковым уполномоченным полиции, капитаном полиции Рустамов Тофик Гаджиахмедович. За время обслуживания административного участка номер 2 на административном участке грубых преступлений не допущены, обстановка на участке стабильная, без каких-либо изменений. Работа с администрацией и советом сельского поселения налаженная, взаимодействие ведётся на достаточном уровне. Осуществляем совместные работы с работниками администрации, с налоговой службой, Совета сельского поселения, осуществляем рейдовые мероприятия по торговым точкам на обслуживаемом участке. На факт выявления осуществления предпринимательской деятельности без государственной регистрации в качестве индивидуального предпринимателя. Вот за прошедший месяц достаточно должностном уровне провели рейдовые мероприятия. Есть, к сожалению, факты выявления таких лиц, которые работали без государственной регистрации. Люди предупреждаются, составляются соответствующие административные протокола. Также осуществляем проверки совместно с работниками Совета сельского поселения, совместно с Далгатом Султангьамидовичем составили план проверок лиц, состоящих на профилактическом учёте в ОВД у нас по категории религиозный экстремист, записями, полными данными, проведением профилактических бесед с этими лицами. Тем не менее, хотел бы обратить отдельное внимание на женский персонал Совета сельского поселения. Хотел бы от себя спасибо сказать. Получается, когда на выходных днях по работе какие-либо по лицам необходимые данные нужны, созваниваемся, в кратчайший срок до нас доводится. Хотел бы на этот момент обратить внимание. Также осуществляем взаимодействие с другими службами, с газовыми работниками, работниками ТЭК, вот, в целях, на факт выявления хищения газа, электроэнергии. Работаем по этому направлению тоже. Вот, кабинет у нас имеется, находится возле здания Совета сельского поселения, достаточно оборудованный, проблемных вопросов нету. Если какие-нибудь вопросы возникают, общаемся с Далгатом Султангьамидовичем и решаем эти проблемные вопросы в кратчайший срок. Лично я доволен Далгатом Султангьамидовичем. Хотел бы сказать ему тоже спасибо большое. Всё, доклад закончил. Если есть какие-то вопросы, задавайте по мере своей компетенции, постараюсь ответить. Вуч четинвилер ава квез куь кӀвалахда? Куьн цӀийи участковый? Куьн гьи территориядин? Новый посёлок. ЦӀийи хуьруьн? Ну, виридалай чӀехи хуьр куь хуьр я, ма 7000 кас яшамиш. Вуч четинвилер ава квез кӀвалахда? Авач четинвилер, авач. Халкьдихъ галаз таниш яни куьн? Танишзавайди я, вирида чизвайди я, халкьдихъ галаз, школайрал, больницайрал, вири чизвайди я. Каждый день ежедневно работу провожу, пока проблемных вопросов нет. Квез ихьтин шартӀар къурмишнавани, сельсоветда квез ацукьдай чка ахьтинбур хьанвани квез? Ава, гьахьтин чкаяр ава чаз, необходимый приём граждан осуществляем, возле здания сельсовета чаз кабинет ганва, ацукьна приём граждан осуществляться я, проблемный вопросар. Гьихьтин арзаяр жезва квез? Гзаф обычно арзаяр калер патахъай жеда, са халкьдикай ахъайиз, пакамаз ахъайзавайди я, гьиниз чпиз чизвайди туш, гьиниз ахъайнатӀа. Ахпа ихьтин семейный арабир гьахьтин арзаяр. Къунши хьана, ам хьана, ихьтин серьёзный кӀвалахар туш, но арабир жезва ихьтин кӀвалахар. А так, ихьтин грубо было очень. Гьуьрметлу райондин эгьлияр, депутатар ва президиум райондин. Зун зи девирдин къене кьуд сефер выбирать авурди я депутатвилиз. Кьведра райсоветди, кьведра сельский советди. Чи периоддин къене чна садрани примерно сельский совет галачиз, я ам галачиз хьайи туш. Депутатдиз первым долгом акуна кӀанзавайди гьар вуч авай улица, куьче, ни вуч ийизвайди ятӀа. ЭкъечӀиз къвез арза ийидай туш, кьуна лагьана кӀанда: я юлдаш, вуна икӀ-икӀ ийизва, куьче кьазва, им кьамир. Им герек авай кӀвалах туш. Примерно зун авай куьче, инал Къазибек 20 тар алай тир. Гьа таран-пунал акьахайвайди я, о, ни кьил аквазвай тир, Бабаеврин куьче. Куьчейрал кӀвалер эцигнава. Булахрал магазинар эцигнава. Месела лугьузвайди я за. Газовый трубайрал аркар авуна, атӀабур авуна, ихьтин положение. Я ийизвайди, я допускатьзавайди я кӀвалахар. Ибур вири депутатрин кӀвалахар. Депутатди лагьана кӀанда касди: я юлдаш, ийимир и кӀвалах, им чӀуру кӀвалах я. Действие ийизвачтӀа, ахпа хтада район администрациядиз, вичин участковыйдиз лагьана кӀанда, им икӀ я, икӀ я лагьана. Авач ахьтин положение. Вот, вуч, давай, давай совет, ая. Совет вуч авуна кӀанда квез? Куьне куь хуьх. Куьне куь хуьх зурмаз, куьн садани хуьдай туш. Давайте не будем. Чилер опустошаться хьана. Садани кӀвалахзамай туш. КӀвалах ийиз кӀандай са касни амач райондин къене. Вот. Чили кӀвалах тавурмаз, чаз са тике фу жезвай туш. КӀвалах ийиз тура. Гьакьван кьуру гафар авуна, рахана, кьиле фидай туш. Вот. Гила вуч лугьуда за, чухсагъул яб гайида, и зикр жемир. Вот. Са бубат инсанвал хъсан я. Чухсагъул. Амар, са ягъун куьрелди и экономикадин, налогрин месэлаяр гьикӀ ава, куьрелди лагь кван. Жезва налогар вилик квай гекъигайла, за пулунин такьатар лугьуда, 400 агъзур манат гзаф кӀватӀна. Планриз килигайла, шаз кӀватӀнавайбуру 500 агъзур манат гзаф. И сад показатели и налогар кӀватӀун, анализ авурла, гьар са инсандал и территория сельских поселенийдал яшамиш жезвай гьикьван пул ацалтзаватӀа, гьабурукай са показатели. И 16 советрихъ галаз анализ авурла, Кьасумхуьруьн советди виридалай еке ихьтин такьатар ава. Гьар са касдал 215 лагьай йисуз абуру налогар кӀватӀна 360 манат гьалтзаватӀа, 216 лагьай йисуз уже 400 манатдив агакьна. Вири са и налогриз килигайла 16 советди кӀватӀнавай 27 процент я и Кьасумхуьруьн советди кӀватӀнавай налогар. И кӀвалах гила вилик хьун паталди сад лагьай кӀвалах авуна кӀанзавайди по актуализации. И рекьяй абуру авунва анализ, са 800 единица уточнениедиз Росреестр Республики Дагестандиз ракъурнава, 500 единица чилерин участок на удаление. Тухванва кӀвалах и по неформальной занятости, 153 кас эцигнава учётда. Ну, ибур уже вилик хьанвай кӀвалахар я. Ахпа гила татугайрикай лугьуз кӀанзава заз, зун и совещаниедиз къведайла, по ИС налог три программадиз килигайла, по Касумкентскому и сельский поселениеди чилер авазвайбуруз где-то 400, 4000-далай гзаф. Налог, ИС налог трида къенин къугъвада ацукьнава 3300. Где-то 800 единица чилериз, яни документар авач лагьай гаф я. А кӀвалериз килигна хьайитӀа, 3000-див агакьнава кӀвалер Кьасумхуьруьн советда. Гьа 3000 авазва ИС налог трида. Им лагьай гаф я хьи, или цифраяр дуьз авач, или анализ Касумкентский советди авунач лагьайтӀа, вучиз лагьайтӀа, жезва хьи вири кӀвалериз документ ава. Ну, гьакӀ туш ман исятда, на самом деле, паяр авай чкада кӀвалер гьабуруз гьеле документ хьанвай туш, гьабур оформить ибуру галай жени ийизвач. И кӀвалахдикай, и кӀвалах тухвана кӀанзава. Авазва са тӀимил татугайрилерни и по субъектам, и на участковый хъфена заз гьам аламаз кӀанзавай тир, по субъектам малого предпринимательства. Чна анализ авурвал куьчиз чи рабочий группади, сельский поселениедиз авазва, ибур чилел магазинарни, там АЗС, вири формаяр собственности, 261 объект. Чун килигайвал, налогоинспекцияда авазва вири 180, ибур последние данные я. Ахпа гьа и материал чна ганвай тир советдизни, чтобы абуру анализ авурай лагьана. Но заз атай информацияда вроде, атай информациядин цифрайриз килигайла, вроде все на учёте. Им лагьай гаф я или анализ авунвач или гьа обход авунвач. Вучиз лагьайтӀа все, чаз чизва, вири магазинар учётда авачирди, вири магазинриз документарни авачирди, я гьабур гьахьтин и налог гун тийизвайди. Мад заз внимание гана кӀанзавай тир, и налоги патахъай абуру гьазурвиле яна кӀан, где-то 500 документ гьазурна абуру ганва МФЦ-дизни на оформление документов. И насчёт субъектов малого предпринимательства рахайла, и по единой сельхоз, им са единственный налоги на акьван еке туш абурун цифрани, абурувай 10 тахьанвайди. Авач абуру и по сельхозпредприятиям анализ ихьтин, гьикьван ава, гьикьван пул атана кӀанзава, гьадаз килигна, видимо, гьа налогни поступленияни квез хьанвач. Мад и авунвай кӀвалахар инал анализ авурла, куьне инал исятда лагьанва на 17-й год ийизвай кӀвалахар кхьенва. План социально-экономического развития с 14-го по 16-й год авазвай абуруз. Исятда авуна кӀанзава квез план социально-экономического развития на 2017 лагьай йисни ва амай муькуь йисарин. Ахпа, Нариман Шамсудинович, ещё са ихьтин ман лугьуз кӀанзава абуруз, исятда чаз хквезва материал по рейтингу сельских поселений, ма. Хотя бы вот и сельских поселений рейтинг авун паталди. Но квез аквазва уже и сельские поселения Кьасумхуьрел, особенно куь куьмекни галаз еке преобразование хьана, куьне гьамиша лугьузвайди им, как бы центр, лицо района хьана кӀанзавайди, гьадан рейтинг авун паталди квез хьана кӀанда паспорт. То, что вы вот куьне авунвай кӀвалахарни, куьне ийизвай кӀвалахарни паспорт социально-экономического развития, хотя бы са жуьредин материал гьа рейтингдин сельские поселения чи агакьдайвал. Мад коротко всё. А так, если по учёту хьана хьайитӀа, по актуализации кӀвалахар авуна хьайитӀа, и Кьасумхуьруьн сельские поселения исятда плановый показатель по налогам 5 миллион ятӀа, и 5 миллион виш куьне кӀватӀна. Но в пределах 7 миллионов абурувай уже потенциальная возможность авайди бес. Мад авани? Нет. За тӀалабда куь докладни и предложенияр, теклифар агакьарун, ибур вири протокольный порученияр яз кутун куь план. ЦӀинин йисуз. Вучиз лагьайтӀа чун гьакӀ кӀватӀ жезвай туш, инал лагьай инсанрин дерди-балаярни чи агьалийрин ва эцигнавай месэлаярни администрацияда ибур гьялна кӀанзавайди. Эвела куь планар яз, куь и адан протоколни агакьарда, куь плановый назначениярни агакьарда, и рейтингдихъ галазни куь таниш хьухь, гьар са хуьруьн тешкилатдиз къимет гузвайди я, кӀвалах тешкилна кӀанда, вири месэлаяр фикирда кьуна кӀанда. ЦӀуд Саният Абдулгьамидовна. Хуьруьн депутатрин собранидал Кьасумхуьруьн администрациядик акатзавай хуьрерин депутатри ва агьалийри чпик секинсузвал кутазвай, тади гьалда гьялна кӀанзавай са жерге месэлаяр къарагъарна. Хкажнавай месэлайриз жаваб яз райондин администрациядин къуллугъчийри тамам жавабар гана. Инал эцигнавай месэлаяр дуьзбур яз гьисабзава, гузвай теклифарни дуьзбур я. Амма идахъ галаз сад хьиз къейд ийиз кӀанзава, Кьасумхуьруьн тешкилат им районда виридалайни чӀехи хуьрерин тешкилат я. Са шумуд хуьруькай ибарат я. Инсанрин кьадардиз килигна виридалайни чӀехи я. Са бязи республикадин районра икьван агьалияр яшамиш жезвай туш Кьасумхуьруьн тешкилатда, хуьруьн тешкилатра, хуьрерин тешкилатра яшамиш жезвай кьван, яни сельское поселениеда яшамиш жезвай кьван. Амма са вахтунда, гьелбетда, дерди-балаярни тӀимил туш. Са шумуд хуьр ква, гьар хуьруьз вичин дерди-балаяр ава, умуми дерди-балаяр ава. Амма инал кӀвалах авунвач лугьун дуьз фикир туш, кӀвалахар эхиримжи йисара авунвайди я, хъийини хъийидайди я. Гьелбетда, четинвилерни ава, татугайвилерни ава, нукьсанарни ава. Инал эцигай месэлаяр ибур вири чна фикирда кьуна кӀанда. Хуьруьн поселениедин чӀехибуруни фикирда кьуна кӀанда. Далгат Султангьамидович, инал эцигнавай месэлаяр вири куь пландик кутуна, цӀинин йисуз, къведай йисуз гьялна кӀанзавайди, къведай йисуз куьне отчёт гудайла, шаз халкьди чи вилик ихьтин месэлаяр эцигай тир, и месэлаяр чна гьялнава, и месэлайриз чна фикир ганва, и месэлаяр чна арадай акъуднава, четинвилер. Идахъ галаз сад хьиз заз ихьтин куьрелди са нетижаярни кьаз кӀанзава, квехъ галаз алакъалу яз, куь кӀвалахдихъ галаз алакъалу яз. Сад лагьайди диндин месэлаяр, диндихъ галаз алакъалу терроризмдин, экстремизмдин месэлаяр. Квез аквазва, акунва хьи, шаз ихьтин йис тиртӀа, шаз виликай йис ихьтин четин йис хьанва. Жуьреба-жуьре чӀуру гьерекатар кьиле фенва районда, и хуьре, иллаки. Чаз республикадин кьил Рамазан Гаджимурадовича икӀ лугьуз: эгер куьне районда, хуьре иесивал тавуртӀа, эгер куь инсанар тамариз физ хьайитӀа, Я республикадин, я федеральный центрдин патахъай квез са куьмекни жедач. Вучиз лагьайтӀа акьван инсанар яшамиш жезвай хуьрера конституциядал амал авуна, дуьз хатасузвал, дуьз къайдаяр тешкилиз жезвач органривай, хуьруьн тешкилатривай. Гьавиляй и кӀвалахда къерех хьун садни виже къведач. Акур-такур чӀуру кӀвалах, гьадан вилик пад кьунни авуна кӀанда, гьам лугьунни авуна кӀанда. И патахъай квез къуватарни ава, квез пуд участковый ава, квез депутатар ава, квез жуьреба-жуьре тешкилатар ава, жуьреба-жуьре учрежденияр, организацияр, школаяр, садикар ава. Ибур квез табий туштӀани, абур вири куь куьмекчияр я. Вири куь куьмекчияр хьун лазим я. Вири Кьасумхуьрел алай карханаяр. Гьавиляй им чи тӀалабун я, диндин чӀуру гьалар, экстремизмдин, терроризмдин гьалар чна арадай акъудун лазим я. Исятда къурху ква, сакӀани секин жезвач гьукуматдин душманар, ахъайзава миллиардрал долларар, къал тун патал, къал хъиж тун патал, гъулгъула тун патал. И кӀвалах чи фикирдай гьамиша хьана кӀанда. Мукъаятвал, игьтият хуьн гьар са касди вичелай аслу я. Акур-такур чӀуру кӀвалах гьамиша лагьана кӀанда. Гьамиша акуна кӀанда, гьадан вилик пад кьун патал чӀехибурни вилик хьана кӀанда. Инал эцигнавай участковыйдихъ галаз алакъалу месэлаярни, инал чи депутатрин хуьруьн эцигзавай месэлаярни, гьелбетда, гзаф месэлаяр квевайни иляй жезвайди, хуьруьн, райондин куьмек галачиз. Ну, ихьтин кӀвалахар аваз хьайитӀа, киридиз ганвай кӀвалер ава, гзафбур хизанар фенва патарал къазанмишиз. Ибурун кӀвалер ава. Ина ихьтин чуьнуьхдин месэлаяр, чуьнуьх къуббатвилин месэлаяр аватӀа, ибурун вилик пад кьуна кӀанда. Дежур абур авайди я, народный дружинникар авайди яни хуьре? А, Саидллагь бекович? Авайди яни? Ну, гьафтеда садра кьванни кӀватӀна, хуьрба-хуьр, кӀвалба-кӀвал фида ман, килигда ман. И кӀвалериз, эквер авани, авачни, вучизва, вучизвач, куьн фена кӀанда, куь руководителар фена кӀанда, куьн гьакӀани мажбур я физ. Са къуз и хуьруьз, и куьчедиз фида, са къуз муькуь куьчедиз фида, са къуз куь работникар план авуна ракъурда. Ишлемишна кӀанда администрациядин къуватарни. И кӀвалах куь фикирда хьана кӀанзавайди я, и кӀвалах куь гьамиша къаюмвилик хьана кӀанзавай месэлаяр я. Ну, идахъ галаз сад хьиз авай гаф лагьайтӀа, алатай йисуз, шазан йисарихъ галаз гекъигайла гьам Кьасумхуьруьн хуьрерин тешкилатда, гьам райондани преступность, и чӀуру кӀвалахар тӀимил хьанва. Ам гьакъикъат я. Гзаф районра артух хьанва, чи районда тӀимил хьанва 25 процентди. Гьа жергедай яз Кьасумхуьруьн тешкилатдани. Хъсан месэлайрикай рахайтӀа, хуьрерин, санлай кьурла, демографиядин месэла хъсан хьун, яни аялрин кьадар артух хьун, кьиникьар тӀимил хьун, имани ихьтин хуьруьн лайихлувал я. Налогар кӀватӀна 112 процент, им тӀимил кӀвалах туш, има хуьруьн, поселениедин вири работникри, депутатри, вири карханайри авунвай кӀвалах я, идани и кӀвалах себеб яз, амай хуьрерилай тафаватлу яз, куь Кьулан СтӀал мад хуьр тир зи рикӀел аламач, гьабуруз чна куьмек яз, чи патай артух пулдин абур ахъайнава дердияр гьялун патал. Имани хъсан кӀвалах я. Генплан кьабулнава хуьруьн. Генплан кьабулна лагьай гаф я хьи, има генпланда авачир объектар садазни эцигдай ихтияр авай туш. И кӀвалах куьне гъавурда туна кӀанда, фад-фад куь рахана кӀанда дерди-балайрикайни. Ахпа яд тухунин проект, им инал, ама, Велимет халуди лугьузвай, им жедай кӀвалах яни тушни. За квез икӀ лугьун, гьелбетда, квез кӀандайвал, чаз кӀандайвал, вахтунин жигьетдай вилик физвач и водоводдин, водопроводдин кӀвалах. Амма и йисуз Аллагьдик умуд кваз саналай турбаяр агакьзава Куьрхуьруьнни Вини СтӀалрин сергьятдал. 50 миллион ква федеральный, республиканский пулдин такьатар. Им лап багьа проект я. Вири ужуз месэлаяр гьялнава, анал головное сооружение эцигнава, очистнойяр эцигнава. Виридалайни багьади и проектда язва турбаяр. Са турбадин къимет язва 10 000. Бес 38 километр тухвана кӀанзава турбаяр. Гьавиляй гьукуматдизни, республикадизни ахьтин чӀехи пулдин такьатар авач, и йисуз кутунва 50 миллион, гьа аватӀа Алкьвадрилай Курхуьруьнни Вини СтӀалрин сергьятдал гъидайвал жезва. Ну, чна и месэла цӀикь хъийида, чаз эвериз кӀанзава республикадин кьил Рамазан Гаджимурадовичаз, чи дердияр гьада виликни эцигдайвал, и кӀвалахдиз артух фикир гудайвал. Яни им гьакӀ акъвазнавач, им вилик физва. Идалай алава яз Кьасумхуьруьн поселениеди, има республикада са, гьакӀ лагьайтӀани жеда, чи район я, 15 миллиондин проектдизни пул гана кӀанзавайди я. Проект арадал атанва, гьамани чна куьмек ганвай администрацияда, саки вири пулдин такьатар чна ганвайди я, йис-йис кьуд-вад йисан къене. Гьана водоотведение, очистнойяр, канализацияни проект ава. Исятда девирда, совет девирда жезвай ахьтин чӀехи проектар галачиз, экспертизаяр тухун тавуна, гьахьтин кӀвалахар авуна. Исятда истемишунар масабур я. Гьама экспертиза хьана кӀанда, заключенияр хьана кӀанда. Ну, вичин къайдаяр ава. ТӀимил кьван четин хьана гьукуматди ихьтин чарарин ихьтин кӀвалахар. Гьа проект тестикьарнава, гьа проект кутунва. Гьа проект хьайила чавай ихьтин цин цӀарар, турбаяр, гьабурни тухуз жеда. Гьамани чна алахънава правительстводин федеральный программайрик кутун патал. Кутунва, гила чун вил алайди я пулдин такьатар хъагъун. Ам гьи йисуз кутада, ну, завай исятда атӀа жаваб гуз жедач, и кӀвалахни физва. Яни гьазурнавай проект, им гьакӀ бад гьавая фидай туш, ида кӀвалахдай. Гьа гаф лугьуз кӀанзавайди, Велимет халу, заз. ГьикӀ ятӀани им четин месэлайрикай сад язва Кьасумхуьруьн жемятди чи вилик эцигзава ва гьакӀни чаз аквазва и цин месэла. Иллаки февральдинни мартдин варцара лап четин жезва, цин кьадар тӀимил хьанва булахра ва дигидай абур къанавар гзаф чкайра дуьзвач, дуьз къайдадик квач, иллаки республикадин, гьакӀ чи балансда авай, хуьруьн балансда авай къанаварни, ибурни михь тавуна, 20-30 йисарик гзаф къанавар, са вуч ятӀани михьиз алакьнава, са бязи ихьтин системаяр чна кардик кутун хъувунва районда. Амма гьайиф хьи, чи багълари кӀвалахзавач. Багълари кӀвалах тавурла, чилери кӀвалах тавурла, багълар кутун тавурла, гьелбетда, чилини яд кужумзавач, чилел яд агакьзавач. Чилик яд хьайила, ибур чи булахарни арадал къвезва. Гьавиляй чаз аквазва хьи, йис-йисандавай чи булахралай цин кьадар тӀимил жезва, иллаки датӀунрик. Исятда чна гъиле кьунва, куь хуьруьн поселениеди гъиле кьунва датӀунра къайда тун, гьана тарар атӀудайвал меслят хьанва рехъ авун патал, гьа къанава михьна, и вацӀун яд акахьдайвал Кьасумхуьруьн жемятдиз гьар йисуз жезвай тир кьалу яд акахьзавай булахрик. Вучиз лагьайтӀа къанава михь тавуна 30 йис, гьаналай 400 метр чка. Михь тавуна 30 йисалай гзаф я. За квез авай гаф лугьун. Чун анрал фейиди я, куь абурухъ галазни. Гьама куьне гатӀунвани вацӀун? Гьама исятда тарар атӀузва, тарар атӀун рехъ гьазурзава, чӀехи бульдозерар, тракторар фидайвал. Ахпа михьайла яд мад акахьдач чи булахрик. И кӀвалахни чна элядава. Гьанал каптажрин муькуь месэлаярни гьялун патал зегьмет чӀугвазва. Ахпа идалай гъейри и больницадин территория авай тир, гьана авай кӀвалериз больницадиз ядни бес жезвачир. Гьамани гъиле кьунва, за чидай гьалда, и гатфарин вахтунда гьа кӀвалахни ам ийида, элядда а месэлани. Больницайрин къвалав гвай яшамиш жезвай агьалияр, гьабурни дуьз хъсан ихьтин еридин яд язва, янлай управление оросительных сетей янлай булахрилай тухузва, гьа кӀвалахни гъиле ава, гьа кӀвалахни ийида. Яни четин месэлайрикай чаз хабар ава, им чна яваш-яваш элядда. Гьа са вахтунда им зи тӀалабунни квехъ виридахъ, жемятдихъ, гьуьрметлу юлдашар, исятда хъуьтӀер алатнава, хъуьтӀер амач. Йитар гьакӀ булахар ахъаз тазва. Куьне эцигзавай месэлаяр гьам маларин, гьам ибур вири дуьзбур я. Атана садаз жаза гайила хъилер къвезва. Лап ихьтин къуьгъуьнар ийизва, яд йифизвайди, фир атӀу, гьахьтин ихтилатар ийизвайбурни ава. Чи абурни телевидениедин кӀвалахар къалуриз кӀан жезвач вучиз ятӀани, бейкефариз кӀанзавач инсанар. Им виже къведай месэлаяр туш, ибур дуьз месэлаяр туш. Гьавиляй рейдер авуна кӀанда. Булахар акӀ ахъаз тунваз хьайитӀа, ибур агална, ибур жермедик кутуна кӀанда. Гьам мал-къарадин месэлаярни гьакӀ. Я яд, гьа ида, гьа и авай ядни, гьа и чи булахра авай ядни. Эгер чна дуьз къайдада ишлемишиз хьайитӀа, гьам чи халкьдиз бес жезва. Амукьни ийизва. Гила куьне фикир це, гьи хуьруьз фейитӀани и чи Кьасумхуьруьн хуьрерин тешкилатдик катзава, вирибуру булахар ахъазва. Ну, хъуьтӀуьз гила муркӀад кьун тавун патал са тӀимил кьван гъавурда ава. Бес яд гун патал ругуд насосди кӀвалахзава. Ругуд насосди йисан къене миллиондилай артух пул гана кӀанзава насосри, эквери ишлемишуниз. Бес и пул гьинай къвезвайди? Бес сада кьванни фикирна кӀандачни, гьакӀ яд ян физвайди, гьакӀ яд ян ишлемишзавайди. Бес агална кӀандачни, чӀехида лагьана кӀандачни, депутатди лагьана кӀандачни, муькуьда лагьана кӀандачни. Гьахьтин четинвилерни чални ацалтзава, квелай аслу кӀвалахарни ава, чи инсанрилай аслу кӀвалахарни ава. Гьам мал-къарадин месэлаярни. Мал-къара, им зи лап кӀеве авай квевай истемишзавайди я за. Ни гатфариз чна гаф гайиди я, мал-къарадик куьне иесивал ийида лагьана. Мал-къарадин иесивал авун патал са пара гьазурна. Авани администрация вилик малар жезва, гатун вахтундани, ам вахтунда. Инал вучиз жезвайди малар? Асфальтда вучиз жезвайди? Ибур асфальт незвай туш кьван. Ибур багъда, чуьлда хьана кӀанзавайбур. Ибур иесивал лап ихьтин, чна ихтилат ийиз шумуд йис жезва. Са вуч ятӀани авунва, са вуч ятӀани гъиле кьунва, ахпа мад гъиляй акъудзава и месэла. Им лап куьне гьялна кӀанзавай месэла я маларин патахъай. Малариз вичин чкаярни авач лугьун им таб я. Малар акъуддай чкаярни авайди я. Авач лугьузвай инсан чи патав ша чна къалурда иниз акъуддатӀа. Нехирар ийидани, раж ийидани, гьикӀ ийидатӀа куь кӀвенкӀве гьатна, Далгат Султангьамидович, куьне и месэла гьялун лазим я, лап чарасуз. Куьне гьялни ийида и кӀвалах. Муькуь месэла, зирзибилдин. Чна лугьузва, куьне ам къалур ийизвач а инсандиз. Чна анал ихьтин са шумуд чкайрал чаз аквазва инсанри гъиз, атӀа куьгьне мусорный бакар алай чкадал. Гьана къвезвайбур, физвайбур, абур са ихьтин аялар тиртӀа къагъуни авачир. Сенке инсанар, къуллугъра кӀвалах авур, кӀвалахзавай, гьуьрмет ийизвай хуьре, мегьледа. Физ гьанал гадарзава зирзибил. Ахпа гьатзава малар, чукӀурзава, ам ийизва. Чна гьанал машинра авай регистраторарни эцигнава абур съёмка авун патал, и адаз къачун патал, компьютердиз, телевидениедиз къачун патал. Гьанал чи операторарни хьанва. Са кьведра чна къалурни авунва, гьабур бейкеф жезва, инсанар я кьван. ГьикӀ ятӀани и кӀвалах куьне давамар хъувуна кӀанда. Зирзибил рекьин къерехра гадарун лазим туш. Куь физвай машинар, графикар гьар вацра агакьар хъувуна кӀанда, вирибур чизвач жеди, инсанрал агакьарна кӀанда. Зирзибил а флан вахтунда кӀватӀун патал машин хуьруьз къвезва, график авунва, иман хъсан кӀвалах хьанва, гьикӀ ятӀани авадла район михьи хьанва, има чазни аквазва, има атай проверкадини, Министерство экологии хьуй, ана санитарный комиссия хьуй, ибуруни къейд ийизва. ГьикӀ ятӀани чаз и полигондин месэлани ама, гьанани къайда хтуна кӀанда, ахпа несанкционированный свалкаяр ава, хъуьтар ава, гьанани къайда туна кӀанда. И кӀвалахар куь вилик квай месэлаяр хьана кӀанда, Далгат Султангьамидович, къведай йиса. Центральный куьчеяр желательно урия, инал ана эцигайтӀа хъсан. Аялри къачузватӀа абур, вири акатай чкадиз гадар. Гьам чун килигда, и гьам муаллимри, гьам родительри, лагьана, балаяр. Гьам чун килигда, Велимет халу, урнайрин патахъай, урнаяр чӀехибур эциг тавуртӀани, но и абур физвай, инсанар физвай чкайра, и гъвечӀи михьдай абур авайди я ман, урнаяр. Гьабур эцигна кӀанда тротуарар авай чкайра, скамейкаяр авай чкайра. Гьа кӀвалах куьне авуна кӀанда, и кӀвалахдиз куьне фикир це, дуьз я, инсан физва, са къяфет тӀуьна анал гадарзава. Ахпа квезни акурла ихьтин кӀвалахар лагьана кӀанда. За квез са ихьтин кӀвалах лугьун, анал СтӀалрин школадал фидайла, машиндай акъудна, и банан тӀуьна абур гадарна. Дишегьли вилик ацукьнава, юлдаш, идаз къвалав итим ацукьна. Гила за вуж ятӀа лугьудач, ахпа за и чахъ галай гадайриз лугьуз, алат килиг кван, вуж ятӀа, гьикӀ ятӀа. Муаллим школа. И замечание авурла, лагьайла инсандиз, куьне икӀ яниз лагьайла, итим экъечӀнава, вуч кас я, куьне вучиз икӀ ийизвайди я, хьурай ман, вегьейтӀа вуч жезва, садвал вуч туькӀуьзва, са тӀимил кьван ихьтин чуьруьк ихтилатарни хьана. Ахпа рахазвай инсанар кьил-кьилел алайбур хьана, гъавурда туна, бес ихьтин кӀвалах дуьз туш. Бес куь аял гвайди я, къвалав аял гваз. Куьне тӀуьна банан, куь машинда авайди. Туна кӀвализ са пакетда туна фена тухвана гадарна, бес куьчедал гадарна, куьне гадарна, муькуьда гадарна, гьикӀ жезвайди. Шукур Аллагь, гъавурда кьуна, экъечӀна машиндай, вичи ахчуна, машинда хци хъувуна хъфена. Гьахьтин дуьшуьшарни чаз аквазва. Гьа майдандал алай машинрайни гадарзава чарар, муькуьбур, тӀабур. Гьабур куьне акурла, куьнени лагьана кӀанда инсанар, чи агьалияр, чи депутатар, икӀ тийидайвал, им чи, чаз гьа и адаз килигна къимет гузвайди чи халкьдиз. Муькуь месэлаяр инал эцигнава, чилер кьунин месэлаяр, къанунсуздаказ эцигунрин месэлаяр, чун алахънава и кӀвалахриз рехъ тагун. Чаз аквазва хьи, и рекьин къерехар са пад ихьтин азад чкаяр, агъзур касди зенгер ийизва, агъзур касди чавай тӀалабзава гьа чкаяр гун патал. Ну за квез авай гаф лугьун, чун алахъайди я а чкаяр гун тийиз. Гьахьтин рекьин къерехар, муькуьбур, тӀабур. Эцигиз хьайитӀани, лап ада 15-18 метр вичин къанунди истемишзавайвал, гьа къайдада эцигдайвал чна мажбурзава чи агьалияр. Са касни бейкеф хьун лазим къведач. Чна, чи лап ихьтин багъри инсан атайтӀани, чна ихтияр гудач. Рекьин къерехда лап ихьтин, ада дуьз тушир чкайрал эцигиз. Буюр, эциграй вичин чил ян, кьулухъ эциграй, гьамани вичин архитектурадихъ галаз кьадайвал, вичин разрешенияр къачуна эциграй. Авурай вичин хизанни хуьрай, вичин са карханани ахъайрай, кӀвалахар авурай. Амма за квез мад сеферда лугьузва, рекьин къерехра эцигзавай карханаяр, туьквенар, муькуьбур, атӀабур, мойкаяр, чна ихтияр гудач, гузвайбуруни исятда чна яваш-яваш иесивал ийиз алахъзава. Муькуь месэлаяр, гьанал алай чи школайрикай рахазва, инал алайбурукай рахазва. Гила чна фикир гун, чи куьчейрикай рахазва. Гзаф инсанар къвезва чаз и куьчеда къир цуз, а куьчеда къир цуз. Дуьз я, гьакъикъат, инсанриз кӀанзава. Ну, къир цудай кӀвалахар чна эхиримжи вахтара бегьем тухванва районда, хуьрера. Саки Кьасумхуьрел виридалайни гзаф чна куьчейра къир цанва, ЦӀийи хуьре, Кьасумхуьрел, мадни хъийин хъийида. Алуьтхуьруьн месэлаярни чаз чизва. Амма идахъ галаз сад хьиз, гьуьрметлу юлдашар, эгер квез куь куьчейра къир цана кӀанзаватӀа, куь куьчеяр кьунвай абур ахъа. Куьне гьа чил кьуна инсанри, я чил ишлемишзавай туш. Чун фенва гзаф чкайриз, гьа чилер кьунвай чкайриз. Я чиле я са тар авай туш, я са хъач авай туш, я са ам авай туш. ГьакӀ кьазвай. Себеб вуч я? Инсандин тӀебиат. Гьадал туькӀуьзвай метрдал я а инсандин, я чин са шейни авай туш. Метр гьяркьуь хьайила, гьикьван гуьрчег жеда анал алай куьче, гьяркьуь фирягъдиз хьайила. Анал алай къачун чна Агъа СтӀал Къазмайрал алай ЦӀийи хуьр куьче. Гьахьтин куьчеяр тир чи вири куьчеяр. Гьа, вири куьчеяр ахьтинбур тир. Гьана ихьтин дуьз инсанар хьана хвена. Ну, эцигна гила кӀвалер, мягькем паруяр эцигнава, зун парурикай рахазвач, жезмай чкайра, кьазвай чкайра кьаз тамир, сеткаяр ягъиз хьайитӀа, кьулухъ я, газдин турбаяр къене тун тавурай, цин турбаяр къене тун тавурай, канавар къене тун тавурай, са администрациядивай хуьруьн и кӀвалахрин иесивал ийиз жедай туш, халкьдин куьмек галачиз. Куьнени лагьана кӀанда, куьнени къалурна кӀанда. Гьам школайрин, садикрин территорияр къачун чна. Къалур кван заз куь Кьасумхуьрел гьи школадин чил, садик, чил кьун тавунвай чка. Къалур, авани ахьтин чка? ЦӀийи хуьруьн школани гьакӀ я, Кьасумхуьруьн школани гьакӀ я, садикарни гьакӀ я, Алуьтхуьруьн школани гьакӀ я. Ну, куьне чи вилик эцигзама, чаз школа кӀанзава. Школа гьинал эцигда, инал туьквен, атӀанал туьквен, и чка кьуна им зид я, атӀа им зид я лугьузвайди. Вучиз кьазвайди школадин территория? Кьунвай тир икьван гагьди. Эгер чна абур сносдик кутуртӀа, им гьихьтин къал хъийиз жеда? Судрал вегьез, чазни кӀвалахар кӀанзавач, куь дуьз гъавурда я. Ну чна школадин территорияра хуьн патал серенжемар кьабулзава. Гзаф чкайра абур чна янава, абур сеткаяр, сергьятар тайинарнава. И кӀвалахар чна мадни хъийида. Ну са бязи ихьтин чкайра чна къайда тун лазим къведа, чна къайда тани. Алуьтхуьруьн школа патахъай инал лагьай ихтилат куьне дуьзни. Гьамани программадик кутунва, Алуьтхуьруьн школани, Алкьвадрин школани. Ну, Аллагьдик умуд кваз, ана жеда школа. Къе пака лугьуз жедач за, программадик ква республикадин. Им чи фикирдик ква. Алуьтхуьруьн школа патахъай. Ну, гьайиф хьи, и школаяр эцигун чавай алакьдай туш. Чи бюджетдилай алакьдай туш. Месела, Кьасумхуьруьн поселение 15 агъзурдив агакьна инсанар яшамишзава, 15 миллиондилай артух. 15 миллиондихъ мажибарни гайила, налогарни гайила, разграничение хьана, межевой хьана, экологический паспорт хьана, муькуьм хьана, вири кӀвалахар авурла, икьван хуьрериз вуч жеда адавай? Гьа пулунихъ. Гьамани чна кьенятдиз гьелбетда серфна кӀанда. Жедай кӀвалахар яваш-яваш пландик кутуна авуна кӀанда. Гьавиляй чун мажбур жезва Кьасумхуьруьн хуьруьз куьмек гун. За квез мад лугьузва, са бязи районрилай гзаф инсанар яшамишзавай хуьр я им. Муькуь месэлаяр, инал эцигай рекьерин месэлаяр, им пландик кутунва чна гьар хуьре, Сийидрин хуьре, Усларан куьче асфальтдик кутун, сурарал физвай куьче, им сувабдин кӀвалах я заз чидай гьалда, куьнени идаз разивал гуда. Алуьтхуьруьн хуьре сурарал физвай куьче асфальтдик кутунва. Аллагьдик умуд кваз, и гатфариз гатун вахтунда чна асфальт ийида. Кьасумхуьрел Гасанова куьче, ЦӀийи хуьре Набиева куьче, мад зи рикӀел аламач, ну ина кутунва чна. А муькуь инал къведай йисуз эцигнавай анал алай куьче, инал алай Гьуьсейн-Гьажиди лагьай куьче, Садоводизни чун килиг хъия, анал специалистар за ракъурда, ну къведай йисуз ПМК-дин куьче ийида. Алуьтхуьруьн школадал физвай куьче асфальтдик кутада. Им за квез ихьтин, жезмай кьван чна и кӀвалах ийида, чна гафни гайида. Газопроводрин патахъай тухванвай чкаярни ава Шагьбагъда, амма гьайиф хьи, куьне гилани ам балансдиз кьунвач, кьабулнавач, амма чи управление земельных имущественных отношений и газовый линияр тухванвай балансдиз къачуна кӀанда куьне и кӀвалахни, гьамани протоколда къейд я. Инал хъсан кӀвалах яз къейд жезва, йис-йисандавай хуьрериз куьмекар гудай инсанрин кьадар артух жезва. Куьмекар гузва гьарда вичивай жедай. Са дерди, са насос къачун, са рехъ туькӀуьрун, имани сувабдин, садикдиз куьмек гун, школадиз куьмек гун. Ибуруз зи патайни заз вири инал тӀвар кьур инсанриз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Ибурухъ галаз сад хьиз инал алай КӀахцӀугърин хуьруьн рехъ туькӀуьрун патал Эмирбег Амаханов лугьуз авайди кас яшамишзавай Эминхуьре, Махачкъалара. Гьада вичин куьмек ганва, гузва КӀахцӀугърин хуьруьз, вичиз ахьтин техника ава чӀехи, гьайиф хьи, чаз ахьтин техника авач. Техника кардик кутуна, хуьре авунвани, ийизвани? Ийизва кӀвалах, аферин, баркалла. Гьадазни чи патай анал ЯлцӀугърин хуьре адаз ихьтин инвестиционный проектар ава, мал-къара хуьдай ва маса кӀвалахар ийидай, чнани адаз ихьтин куьмекар гана райондин патайни, гьаниз рехъ тухузва, гьаниз эквер тухузва. Яни чилери кӀвалахун патал вичин патай, вичин хайи чкайриз чкадал хкун патал, гьабурал чан хкун патал вичин патай зегьмет чӀугвазва. Чна вири гьахьтин инсанриз, кӀвалах арадал гъизва, са шей арадал гъизва, са кархана арадал гъизва, гьамиша куьмек гуз алахънавайди я, куьмек гун ийизвайди. Гьавиляй мад сеферда чи хуьрериз, чи школайриз, садикриз, рекьериз, сурариз, амай кӀвалахриз, циз куьмек ганвай инсанриз заз чи патайни чухсагъул лугьузва. Муькуь месэлаяр инал эцигнава, КӀахцӀугърин рекьин патахъай, гьанал и трансформаторный подстанция эцигун патахъай, гьанал чна и месэла къарагъарайла, алатай сеферда чи Халкьдин Собранидин депутат Гамилат Исмаилович Магомедов атайла лагьана, вичин къазанж жедалди, вичин куьмекдалди, вичин хсуси пулуналди гьаниз трансформатор къачуда лагьана. Вучиз лагьайтӀа чаз гьа вахтунда трансформатор къачудай пул гвачир, бюджетар цӀийиз галай хьанва. Гьада къачунва, гьам Махачкъалада хкун лазим я йикъара. За чидач, ну, хкида, гьанал эцигун патал мад инал алава яз са шумуд столб эцигна кӀанзава. ГьакӀ тушни? Эквер хкана кӀанзава, ну, гьа кӀвалах чна ийида, Аллагьдик умуд кваз. Но трансформаторный подстанция Гамилат Исмаиловича вичин патай куь хуьруьн жемятдиз къачуна. Муькуь месэлаяр автобусни, сифте квез кӀанзавачир автобус вучиз ятӀани. Автобусни хьанва хуьруьз, за чидай гьалда идакай квез ам жеда. Алуьтхуьруьн адан патахъай, маршрутдин патахъай, маршрут кьабулзавайди я, авайди школадиз гузвайди са автобус я. Кьасумхуьруьн школадиз ава, но Алуьтхуьруьн адан патахъай чун килиг хъийида, гележегда автобусар чна Министерство образованиядай эцигдайла, куь школадизни килигин, чавай алакьиз хьайитӀа, ам ийида чна. Исятда цӀийи автобус сад ганва Мамрачризни, атӀана алай совхоз Герейхановди, я абуруз школа авай туш, я абуруз ФАП авай туш, я абуруз садик авай туш, са шейни авай, я контора авай туш, цӀийи хуьр арадал атанвай, и совхоз Герейханова третье отделение лугьузва. Гьаниз чна ганва цӀийи микроавтобус. Ахпа гила хкведа чаз мад автобус, КӀварчагъ дереда са автобусни авачир. Ну, гележегда чна пландик кутада, алакьайтӀа чна Алуьтхуьруьзни, школадизни автобус тайинарда. Алахъда чун и кӀвалах ийиз. Анал дигидай цин месэлаяр ава, хъвадай цин месэлаяр ава, датӀунрин месэлаяр ава, за чидай гьалда ибур вири чун мад хквен тир месэлаяр ава, ибур вири куьне къейд ая, чи виликни эцига, аялрин патал чна куьмек гуда. Идахъ галаз сад хьиз чилер инвентаризация авунин кӀвалах хуьруьн поселениеда тухванвач, куьне обходар ийизвач, куьне куьчейриз физвач. Инсанри кьунвай чилерин алава яз, месела, садав гва, ада по хозяйственный ктабда куь 10 сотых, гьакъикъатдиз фикир гайила 15 сотых гала. Бес 5 сотыхдин я налог гузвач, я ишлемишзавач, и кӀвалахриз куьне фикир гун лазим я, цӀинин йисузни ва гележегдани. Инал къайда туна кӀанда инвентаризациядин патахъай. Алуьтхуьруьн жемятдин къурхулувал квай месэлаяр, гзаф месэлаяр чаз чизва, анал трансформаторный подстанция чна эцигда лагьай тир, трансформатор ава. Гьам эцигун патал анал кӀанзава саки 400 метрдин симер гьикӀ тир, 18 столба тир кӀанзавай. 18 столбани кӀанзава, симерни кӀанзава, гьахьтин кӀвалахар кӀанзава. Ибур чӀехи пуларихъ галаз алакъалу я, гьикӀ ятӀани чна и кӀвалахар гъиле кьунва. Абур чна мукьварал гьялда, Алуьтхуьруьн жемятдиз чна гаф гайиди я, а школадин анихъ галай куьчеда трансформаторный подстанция эцигда ва столбайрин симерни ийида. Чна гъиле кьунва, ийида. Муькуь трансформаторар ахчунвай чкаяр ава, ремонтдиз тухванвай. И чи Кьасумхуьруьн районный электрический сетрин малумарзавайвал, 22 трансформатор и территорияда, и сергьятра тухванва Махачкъаладиз шазалай ремонт ийиз. Гилани авунвач. Абур чи хиве авай месэла туш, республикадин хиве авайди я, ну, гьикӀ ятӀани чна исятда мажбур хьана республикадин кьилиз кхьиз и месэла патахъай. Гьанани тавуртӀа чун мажбур жеда гьукуматдин кьилиз кхьиз, вуч лагьай гаф я, са йисан къене 22 трансформатор ава ремонтдиз. Гьабурувайни лугьуз жезвач, абурухъни республикада авайбур яб гузвай хьтин туш, и кӀвалахни чи фикирда ава, экверин патахъай чун алахъда аялриз. Анал ЦӀийи хуьруьн больница территорияда авай чкада четинвал авай тир напряжениедин патахъай, гьа месэла элянава. И КӀахцӀугърин месэла элянава. Алуьтхуьруьн анал алай трансформатор эцигда ва и месэлани чна гьял хъийида. Яни ибур вири пландик квай месэлаяр я, гьялна кӀанзавай, гьял ийидай месэлаяр я. Ахпа, анал Велимет халу лагьай месэлаяр, лотокарни, столба амахчун, ма Бугацмович, им квез лагьай кӀвалахар я. Са бязи кӀвалахар куьне авунва, эцигнавай месэлаяр, но и кӀвалахарни тавун, им дуьз туш, а кӀвалахарни куьне хъия, гьял хъия. Шайдаеврин куьчедин тӀвар гун, заз чидай гьалда, куь халкьди кьабулзавай решение. Анал къир цанва республикадин куьмекдалди, Гажи Гажиевича эцигнавай месэла тир республикадин кьилин, амма республикадин финансарин низ ханвайди, ам рехъни республикадинди я. Гьа рехъ туькӀуьрдайла сифте проектдал алай тир и Алидхуьруьн сурарилай, гьа мегьледилай Цумурдалди. Ахпа анал Гажи Гажиевич, чун Махачкъалайра фена са шумуд чка, са шумуд месэла эцигна, меслят хьана Алидхуьруьн и къекъуьндилай гьаниз амидайвал. Ну, ана искусственный неровностяр эцигун лазим яз хьайитӀа, ам республикадин Дагавтодорди чна лазим тир абурун вилик эцигдай месэла, эгер гьакӀ аваз хьайитӀа, куьне лугьузвайвал кӀевиз физватӀа, и кӀвалахдиз фикир гана кӀанзавайди я. Им халкьдин тӀалаб я лагьана чна протоколдани къейдна, протоколдин выписка ракъурна кӀанда Дагавтодордиз. Вучиз лагьайтӀа им республикадин рехъ я, заз ихтияр авач, куь дуьз гъавурда кьуна кӀанда, аниз харжда. Яни заз квез лугьуз кӀанзава, авайди республикадин рекьер, авайди федеральный рекьер, авайди муниципальный рекьер. Чун муниципальный тешкилат я, чаз ихтияр ава анжах муниципальный тешкилатдин сергьятра авай, гьадан балансдал алай рекьериз куьмек гуда. Зазни кӀанзава инал квез аквазва и центральный районный больницадин вилик галай чка, анал са 10-20 метрдин чка гьикӀ аватӀа, михьиз ам хьана, гармошка хьана, Сбербанкдин вилик галай чка. Гьахьтин чкаяр инрани ава республикадин, куьне лугьузвай Алидхуьруьн анихъ физвай чкаяр. Куь дуьз гъавурда яхъ, заз аниз кепек харждай ихтияр авач, я куь главадиз ихтияр авач, я заз авач. Ам атана проверкади нецелевой лагьана, уголовное дело хьуй, административное дело хьуй лагьана къарагъар. ГьакӀ ина республикадин рекьерихъ хкуьрдай заз ихтияр авач. Но а месэла чна республикадин вилик эцигун лазим тирди якъин я. ГьакӀ чна ийини. ГьакӀ ятӀани чна шаз анал гзаф фурар туькӀуьрайди, анал кьурагьриз хъфизвай рекье, ам тротуарни авунва, гьа чкаярни ямочный ремонтни авурди я, и площадьдихъ галаз санал. Шаз тушни чна авур? Чилерни учётда эцигна кӀан, а учётда авай чилерин патахъай виридалайни тӀал квалай месэла ихьтин, неинки хуьре, ам чи райондани я, чилер, хизанар артух жезва, пуд аял ава, хизанриз чилер гана кӀанзава, военныйриз гана кӀанзава, вичин категорияр ава. Амма сад лагьайди учётра эцигунин къайдаярни хуьрера дуьз тешкилнавач. Гьайиф хьи, вири хуьрера, са Кьасумхуьрел туш. Главаяр дегиш жезва, учётда авай, отчётда, нубада авайбурни тӀварарни дегиш жезва. Им икӀ дуьз жезвач, им куь представительный органдал кьабулна кӀанзавай решение депутатрин вилик. А флан инсанар, а флан инсанрилай чи учётда ава. Гьабур комиссия хьана кӀанзавайди, комиссиядал ахтармишна кӀанзавайди абур яшамиш жезвай гьал. Гьабуруз справка хьана кӀанда. Гьа яшамиш жезвай гьалдиз, хизандин кьадардиз, шумуд кьил кас аватӀа, гьадаз килигна куьне ам нубатда эцигзавайди. И кӀвалах куьне чав агакьарун лазим тир, заз чидач, агакьарнавани квел экономикадал, учётда авай, умиздал агакьарна килиг хъийида чун. Но ина дуьз къайда тур, законда ишлемишзаватӀа. Но а чилерин кьве фондуни чна тешкилнава кьве территория, 50 гектарар гьана. Ну, гьанани чага гьакӀ чилер вуч кӀантӀани хьуй лагьана гуз жезвач, лагьайтӀа я яд авач, я газ авач, я рехъ авач, я ам авач. Гьабур авун патал, программайрик кутун патал чун алахъзавач. Им кьван четин жезва, гьукуматдин гьаларни и патахъай программаяр я, им кьван пулдин такьатар хкуднава. Ну, чи фикирдик квай месэладиз гьялун патал чун алахъда, алахъзава. Муькуь месэлаяр, инал алай куьне эцигнавай месэла вацӀун цин патахъай, ам за специалистар ракъурда, эгер акӀ аваз хьайитӀа, акӀ жез хьайитӀа, ам ийида. Но гьа са вахтунда, атӀа Сийидрин хуьруьн сергьятдилай, атӀа Алкьвадрин сергьятдилай чна Алидхуьрел, атӀа сурар авай чкайра яд гъайи тир, хъвадай яд. Гьанани турбаяр хъуьтӀуьнзава, хъуьтӀуьн тӀимил кьван зиянар ганва, гьа турбаярни са туькӀуьрзава, ну, килигда чун а цин патахъай, если вуч рекьер аватӀа, вуч хилер аватӀа, фикир гана кӀанда. И Сийидрин тротуардин патахъай, эгер куь ихьтин тротуар эцигдай мумкинвал аваз хьайитӀа, чун килигна кӀандани, за ракъурда пешекарар, куьн ам хьухь. А Сийидрин чун меслят хьайивал, аялрин бахча эцигда лагьай тир чна санал квехъ галаз, жемятдихъ галаз. ГьакӀ хьайи тир. Чун фейи чкани пис туш. Жезмай кьван, эгер квевай алакьзаватӀа, гьана гузвай куьгьне кӀвалер жезвайди хуьруьн къене. Им кьван ама хкаж жезвай чка жезва, аялриз четин жеда. Ам мад са ихьтин фикир атанвай хуьруьн вацӀун кьере, центральный куьчедиз, школадин къвалав гвай куьчеда гьана эцигун. Гьамани заз чидач гьикӀ жедатӀа. Эгер квез ахьтин мумкинвал аватӀа, хуьруьн жемятдиз гузвай кьве кӀвал, яни са 20-25 сотых авай са чил площадка гьазурнаваз хьайитӀа, чна гатӀундай и кӀвалахни. И сточный цин месэла им лап дуьз я, ма. Судрал, муькуьнрал, абурал квевай туькӀуьрдай туш. Има волевое решение кьабулна гьялна кӀанзавай месэла. Сточный цин месэла. АтӀанлай физвай и ПМК-дин и кьил тушни куьне лугьузвайди, и кольцо Далгатдал. И месэла гьакъикъатда пуд йис им гьял ийиз хьанач хьи, квевай пуд главадикайни, за чидай гьалда куьне гьялди месэла. Тушни гьакӀ? Ну, иналди ихьтин куьруь заз чи фикирарни лугьуз кӀанзава, дугъриданни, мад сеферда заз тикрариз кӀанзава, дердияр тӀимил туш, ибур дердийрикай инал рахай инсанри лап тӀимил лагьанвайди. Амма кӀвалах авунач лугьун завай лугьуз жедач, кӀвалахар бегьем авунвайди. Бегьем авунвайди кӀвалахар, гьа и хуьрени, гзаф хуьре, масанрани. Ну, амма и чна гъиле кьунвай кӀвалахарни, куьне чи вилик эцигзавай кӀвалахарни вилик тухвайла, гьелбетда, гзаф месэлаяр гьял жеда. Гьа са вахтунда четинвилер тӀимил туш. Гьукуматдин льготный категорияриз гузвай, абур, пулдин такьатар ва маса месэлаяр. Ибур вири арадал атайла, вахт-вахтунда мажибар тагун, и сокращенияр хьун идарайра, ибур вири арадал атайла, гьелбетда, наразивилер артух жезва. Инсанриз вуч я чи агьалийриз кӀанзавайди? Яд хьун, газ хьун, чпин хизан хуьдай са пул къазанмишдай рехъ хьун. И кӀвалахар хьайила, гзаф ихьтин татугайвилерни къведай туш. Гьа кӀвалахар, дулухар артухар хьун чи инсанрин, ам чи виридан умудни я, чаз гьакӀ кӀанзава. Ну, гзаф месэлаяр чи инсанрилай чпелайни аслу я. Чаз аквазва чи чилер. ГьакӀ баябанлухриз элкъвенва. Инал дуьз лугьузва, кӀвалахзавач. АтӀа чи девирдани чи рикӀел алама, а школайрани кваз чун варцаралди практикайра жедай тир аялар яз, керки ядай тир чугъундурар, муькуь атӀам, яралмаяр, картуфар цадай тир. Исятда школайрин территорияриз фейила, даже гьанра авач гьа картуфар цунар, ахьтин месэлаяр. Гьабур хкана кӀанда, чи аялар вердишарна кӀанда. И девир фена алатда 90 лагьай йисарин, чи гьукумат, совет гьукумат чкӀайдалай кьулухъ аялар масакӀа вердиш хьанва. Гила акьалтзавай несил кьванни чна вирида дуьз вердишарна кӀанда, зегьметдал рикӀ алаз, чилиз гьуьрмет яз. Чаз виридаз Аллагьди ганва ихьтин чилер, идаз къадирлудаказ эгечӀна кӀанда. Гьавиляй мад заз ихьтин лугьудай ихтилатар авач, квез виридаз агалкьунар хьуй, санлай къачурла куь решение исятда авайди я, са декьикьада акъваз хъия, решениени кьабулна, идал чна за чидай гьалда кӀвалах акьалтӀарда. И абур гайи вопросар абур халкьди вири протоколировать авуна, вири чун килигда, генани жедай вопросар чна решать ийида. КӀвалахдал рази яни тушни куьне килиг. Эгер куь кӀвалахдал рази ятӀа, куь маса дерди-балаяр аватӀа, агакьарун тӀалабда, акид куьне адаз гузва къимет, разивилин къимет. И эцигнавай месэлаяр вири куьне санал гьялна кӀанда, куьнни къерех хьана кӀанда, чнани куьмек гуда. Квез агалкьунар хьуй, сагърай, чухсагъул. Чухсагъул, чухсагъул.